Hello, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอันมอสวัสดีค่ะ Hi. Hello there. Happy Monday to you all. It's a new week, new episode of English Chitchat. I'm not sure if you are happy to see me. I'm happy to see you. And it's all that matters. สวัสดีค่ะ Hi. สวัสดีค่ะ It's another live again going live on Facebook and YouTube of ฝรั่งอังมอ as usual. Now for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me. Yeah, it's for me. For me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Yeah? Okay, let's talk, guys. สวัสดีค่ะคุณ non-NPRS online. Hello. Happy Monday. คุณสุพนัท Hello. คุณแก้ว Hi. คุณกริต Hello. คุณวูเวน Hi. คุณทวีสุขใช่ไหมคะสบายดี from Laos สบายดีคุณแกนเดีย Hi. Can you read? Yes, I can read สบายดี which means hello, right? Hi. คุณนิพาสวัสดีค่ะ Hi there. All right, great to see you all today. I hope you are having a great week this week because we are having a really interesting discussion today. วันนี้เรามาคุยกันด้วยเรื่องของท็อปิกที่เคลมเอาเองเลยว่าน่าสนใจมากๆ I hope it's an interesting topic for today. Yeah. So it's about, as you can see from the title, ทุกคนอาจจะได้อ่านจาก title แล้วนะคะ Learn any skill or learn anything in 20 hours นะคะเรียนรู้ทักษะอะไรก็ได้ใน20ชั่วโมงเฮ้ยเป็นไปได้จริงๆหรอ Are you sure? Let's talk about that today นะคะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันวันนี้นะคะ Hello there คุณทัตยานะคะคุณโอเล่ใช่ไหมคะ did you just enroll in the 21-day course? Did I get it right? Hi คุณเอริก Hello คุณ NKSBK we have a lot of friends from Laos สบายดีคุณพัทธิราสวัสดีค่ะคุณชเว Hi คุณสมวิ I'm sorry if I mispronounce your name but hi okay all right wow we have a lot of friends from Myanmar and Laos wow Sarah hi Sarah okay great to see you once again now my first question for you todayวันนี้ถามคำถามวอร์มอัพกันคำถามแรกก่อนเลยนะคะ How long do you think it takes สมมติไม่เห็น title วันนี้เลยนะ Let's say you don't see the title today yet How long do you think it takes to learn a new skill whether it's swimming whether it's playing musical instrument whether it's I don't know writing a language surfing, playing sports. How long do you think it takes to learn a new skill? How long? 2 months? 1 year? 6 months? Let me know. ใช้เวลาเท่าไหร่คะ How long do you think it takes to learn a new skill? A new skill. How long? Interesting one. Yes, I would agree with Sarah. I think I would say the same thing. Probably, I would say 2 to 3 months, especially if it's a skill. Yeah. Okay. Kun Supanat said 2 to 3 weeks. Interesting answer. Really interesting answer. Kun
วัชกรนะคะ said 1 to 3 months yeah that's a really yeah I think that's something that I would answer the same thing คุณธีรวุฒิบอกว่า at least 1 year yeah it takes sometimes it seems like it's gonna take a long time right คุณพี่ pout right 1 year okay คุณ penram said 6 months okay 3 months คุณกฎชกร said 3 months คุณกฤษ said 6 months คุณเราผู้ฆ่าแจ็ค said I think 3 months okay 3 months 6 months 1 year right คุณการคุณนิพา said 3 months roughly okay คุณลัลดา said 3 to 4 months well I mean we kind of have many different ideas of how long it's going to take. Of course, depends on the basics that you have. Of course, depends on your own learning pace. And it's probably different from one person to another, right? It proceeds, yes, it keeps building up gradually. Absolutely. It depends on some skill as well. Kun Pacharapon said, yeah, some skill takes months, some skills takes weeks. It depends, right? Great answer. Kun Namtawan said, I think it depends on the competency of that person. Absolutely 100%. Depends on their learning pace. One person can take up to 1 month. One person could take a year. It depends, right? Oh, 1 day. Depend on what kind of skills that we want to learn. Absolutely 100%. Now, I'm not sure if you have heard about this, but there's a book called Outliers, which is like one of the best-selling books. Yeah, it talks about 10,000 hours. It takes 10,000 hours to become an expert at any skill. Yeah, let's say that if you want to be really good at chess, if you want to be really good at certain sports, there's a rule from this book. เคยเห็นกันไหมคะ Have you seen? There's this book called Outliers, which used to be, and it still is for many cases, one of the best-selling books ever, Outliers by Malcolm Gladwell, right? It talks about becoming an expert. It takes about roughly, maybe it's true, maybe it's not true. Some people said it's true, some people said it's not true, but it takes 10,000 hours to get really good at something. Now, tell me, how do you feel when you learn or when you heard that, it takes 10,000 hours to be really good at something? If I want to be good at some sports, at something, at singing, at surfing, at golfing, it takes 10,000 hours. รู้สึกยังไงคะ? How do you feel hearing that? Let me know. How do you feel? 10,000 hours. If I'm going to learn English, I need to spend 10,000 hours, let's say 1 hour a day, 1 hour a day. How many years would it take? Wow, 27 years. Wow. How long will I get to be good at something if it takes 10,000 hours? How do you feel? When I first learned about this 10,000 hours kind of rule, I was really discouraged. ถ้าฝึกวันละชั่วโมงคือ27ปีกว่าจะแบบเก่งจะไม่มีสิทธิ์แล้ว right okay wow อันยองฮาเซโย ท้อเลยค่ะ me too I feel really discouraged right คุณ BB said bored I know me too I feel like it's so long I can't do it I know right I know 10,000 hours seriously คุณลลดา said too much time okay คุณแอน said maybe not enough let's say if you want to learn English I would learn it lifelong learning it's a long time it depends on the person great point now this is maybe it's true maybe it's not true but some people might have heard this 10,000 hour rules but what it means for this book and I think there's a lot of misconception is that it doesn't take 10,000 hours to become to learn something. It takes 10,000 hours to become an expert at something.
means you want to be the world champion, you want to beat people, you want to compete in the arena, all these things, and it takes a lot of hours. Maybe it's true, maybe it's not true. แต่ว่าไอ้10,000 ชั่วโมงเนี่ยกฎ10,000 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้ใช้สำหรับแค่การเรียนรู้เพื่อให้เราใช้ได้ใช้เป็นอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าให้เราทำทักษะนั้นๆได้แต่ว่ามันคือการแบบให้เราแบบโดดเด่นเป็น expert เป็นแชมป์ด้านนั้นเลย and that's what most people have a lot of misconception about โอ้27 ปีเรียนวันละชั่วโมง27 ปีไม่ต้องเก่งมันแล้วนะ something like that and some of the things are lifelong learning right but at the start how long does it take to get a skill ถ้าเราแค่แบบคือเราอาจจะไม่ได้อยากเป็น expert แบบว่า number one in the world หรือ number one ของจังหวัดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ต้องเก่งขนาดนั้นเราแค่อยากทำมันได้อะif we just want to get a skill yeah so that we can achieve our goal for example I just want to speak English fluently so that when I travel abroad I'm confident that I will be able to get around just fine คือแบบรู้สึกว่าอยากได้ภาษาอังกฤษเพื่อที่ว่าไปต่างประเทศก็จะยังพอแบบเอาตัวรอดได้it might not have to take that many hours. So how many hours does it take? That's why I would love to introduce. Yeah, I'm currently reading this book. นี่อยากโชว์ทุกคน This book is called The First 20 Hours. How to Learn Anything Fast by Josh Kaufman. Yeah, interesting one. มันมี TED Talk ด้วยนะคะ There's a TED Talk by Josh Kaufman as well if you want to go watch นะคะ Interesting one. The core idea of this book, The First 20 Hours by Josh Kaufman เหมือนขายหนังสือให้เขาอีกแล้วนะฮะinteresting book and I'm currently reading it ตอนนี้กำลังอ่านอยู่นะเดี๋ยวจะเอามาย่อยให้เรื่อยๆแล้ววันนี้ก็จะเอามาสรุปให้ฟังด้วยนะคะทุกคนอาจจะไม่จำเป็น so that you don't have to read the whole book and yeah I'm going to talk about the key highlights here yeah but the main idea of this book is that you can learn any skills yeah you can learn any skills to a sufficient level เราสามารถเรียนรู้สกิลอะไรก็ได้นะในระดับหนึ่งนะ at a certain point with around 20 hours or often less หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ of concentrated focus effort once again the main idea the core idea of this book is that with a strategy you could learn any skills to a sufficient level to enough level with around 20 hours and often less of concentrated อย่างเข้มข้นนะอย่างแบบว่าโฟกัสนะคะ focus effort คือใส่ความพยายามด้วยนะไม่ใช่เรียนง่ายๆแต่ว่าถ้าเราโฟกัสถูกจุดแล้วก็เรามีเทคนิคกลยุทธ์ใน20 ชั่วโมงแรกของการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนทักษะอะไรก็ได้ใน20 ชั่วโมงThat's what the book says about it yeah Shall we go read together if you are ready to go and read this book together เดี๋ยวเราจะนะเตรียมบทสรุปมาให้นะคะจริงๆคือไปเอาของเขามาอีกที So I read the summary first before I read the whole book and I would love to maybe share it with you so that you don't have to go read the whole book เราจะได้ไม่ต้องอ่านทั้งหนังสือวันนี้สรุปมาให้นะคะ If you're ready to go read and explore it with me please comment ready Ready?พี่แอนเสร็จ ready โอเคสปอนต้องเข้าแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ เห็นด้วยมากเลยค่ะ Okay if you want to read well I've read many articles for today's live if you want to read the links is down below yeah Okay ready Okay let's go now Okay so this is from the website called what's it called ready Get Story Shorts yeah Get Story Shorts and it's a book summary of the first 20 hours let's read together yeah okay now woohoo okay use rapid แปลว่าอะไรคะ rapid means fast yeah rapid skill acquisition to learn within 20 hours Skill is a result of deliberate means you intend to do it ตั้งใจละเอียดถี่ถ้วน consistent practice and in early stage practice quantity and speed trump absolute quality
The faster and more often you practice, the more rapidly you will acquire the skill. ยิ่งเราไปเร็วแค่ไหนแล้วก็บ่อยแค่ไหน more often you practice, the more rapidly you will acquire your skills. Let's see this. It is never too late to learn your chosen skill. One of the most common regrets is wishing one had pursued a skill earlier. Subsequently, humans will often quickly give up before even becoming familiar with the basics because they believe it's too late. มันไม่มีสายเกินไปที่จะเรียนรู้ทักษะอะไรนะคะแต่ว่าเรามักจะ give up เรามักจะยอมแพ้ไปก่อนที่เราจะคุ้นเคยกับเบสิกหรือพื้นฐานด้วยซ้ำเพราะเราคิดว่ามันคงช้าเกินไปแล้ว This is where we can use rapid skill acquisition to kickstart our experience. Through using this technique, you can become competent in various desirable skills by putting 20 hours of work.These 20 hours will allow you to become acquainted คือคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันacquainted with the basics but skill mastery will require more than these initial hours of investment นะคะอันนึงที่จะต้องโน้ตไว้ก่อนเลยคือ20ชั่วโมงแรกเนี่ยมันเป็นการเข้าใจพื้นฐานให้เราแบบพอไปได้พอเก็ตแล้วว่ามันคืออะไร so you get the basics of it right but if you want to really master the skill ถ้าเราแบบเอาให้เทพเลยเอาให้เก่งเอาให้แข่งได้อันนี้ก็ต้องใช้มากกว่า20ชั่วโมงนะไม่เหมือนกันนะคะให้พอได้พอจับทางถูกพอใช้เป็นพอใช้คล่องเนี่ยอันเนี้ย20ชั่วโมง would be enough but if you want to really master it to be really excellent at it it takes more than that okay all right let's continue the first few hours of learning something new are always the hardest and this is where most people give up however if you break your initial 20 hours down into an hour of practice per dayไทยบอกวันนี้ไม่ต้องนอนกันเลย don't go to sleep 20 hours all in one go ไม่ไหวอะค่ะชีวิตก็ต้องนอนนะ so but you can break your initial 20 hours into an hour practice per day or I would say myself less นะคะอาจจะแบ่งเป็นวันละชั่วโมงก็ได้หรือจริงๆสำหรับน้านะแอบเขาไม่ได้บอกในนี้นะแต่ว่าสำหรับน้าคือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ You will rapidly improve you will then find it considerably easier to continue building your skill set after you have completed the first 20 hours. Once you get through the first 20 hours, you will have a significant amount of practice under your belt. ใต้เข็มขัด and further practice won't be as difficult. Making the most of these initial 20 hours relies on adopting the 10 principles of rapid skill acquisition นะคะคือถ้าเกิด20ชั่วโมงมันไปได้แล้วมันไปได้เร็วเราจะรู้สึก1คือมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วหลังจาก20ชั่วโมงไปส่วนแรกที่สุดเลย20ชั่วโมงแรกมันจะยากที่สุดเพราะเราไม่รู้เบสิกอะไรเลยจับทางไม่ถูกเลย you won't get a hang of it yet right but after 20 hours you were like I'm getting this now อันนี้มันก็จะเริ่มง่ายขึ้นหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเครื่องติดแหละFirst 20 hours is how do we start the engine นะคะทำยังไงให้แบบเครื่องติดก่อนนะคะ Now what are the 10 principles มี10ข้อหลักๆที่จะต้องดูไว้อันนี้สรุปมาจากหนังสือเลยนะคะ First thing is choose lovable project something that you love something that you love to develop first the second is to focus your energy on one skill at a time once again one skill at a time. If you want to develop like hundreds and thousands at a time, it would be too much to focus, right? Number 3 is define your target performance level. อยากไปถึงไหนต้อง define จุด A จุด B. This is something that I always talk about with corporate training and also with private students and also customized learning solutions is that you need to really define where you are starting and where you want to go for, right? So what's the A and B point นะคะเราเริ่มจากตรงไหนแล้วเราจะไปที่ตรงไหนแล้วเรามาดูกันว่าระยะทางเท่าไหร่ที่มัน realistic ใน timeline ที่เรามี You can't say I'm starting with ABC today and I want to speak like a native speaker next month. Or maybe it's possible, maybe.
or maybe in 2 weeks I want to speak like a native speaker in 2 weeks starting from zero I don't even know ABC maybe some people might be able to do it but it would be really pressure it would be really stressful right and that's a lot to learn from day one so you want to okay I want to speak fluently in 1 month can I do it maybe I could do it if I practice every day that's possible right so you want to define it where the goal is right นะคะถ้าเราบอกเก่งขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าเก่งขึ้นเท่าไหนเนี่ยมันจะยากนะคะ deconstruct the skill into sub skills นะคะแบ่งสกิลใหญ่ๆเนี่ยออกมาเป็น sub skill เป็นสกิลย่อยนะสมมติอย่างเช่นนะคะเอาอาจจะสมมติว่าเป็น language skills English skills sub skill of English skill is listening skill speaking skill reading skill writing skill for example นะคะแล้วค่อยๆไปเดี๋ยวเน้น listening ก่อนlistening พอไปไหวแล้วเพิ่ม speaking เข้าไป listening กับ speaking เน้นใน2 เดือนต่อมาsomething like that but break it down break it down I just can't stop talking okay obtain critical tools you need some tools to help you as well eliminate barriers to practice distractions all these things make dedicated time for practice แน่นอนอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้อะไรที่เราอยากจะได้มา you need to make time for it นะคะเราต้องจัดเวลาเนาะเราต้องจัดเวลานะคะอาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้แต่ต้องมีเวลาที่มีให้มันนะคะ create fast feedback loops นะคะเราจะทำยังไงให้เรา feedback ในสิ่งที่ตัวเองว่าเรากำลังไปข้างหน้าอยู่ไหมนะคะ practice by the clock in short bursts burst you don't want to go 3 hours long without any stop so maybe you can break it down to 15 minutes 20 minutes something like that in a short interval of time emphasize quantity and speed เน้นทำให้เยอะทำให้บ่อยก่อนในช่วงแรกอันนี้นี่เป็นไอเดียที่น่าสนใจเน้นทำให้เยอะทำให้บ่อยก่อน emphasize on how many times you have done it and how fast you're doing it rather than am I making a good performance right now เพราะว่าช่วงแรกมันทำออกมาไม่ดีอยู่แล้วเน้นทำให้ถี่ทำให้บ่อยทำให้เร็วนะคะlet's see each one of them learn your chosen skill by focusing your energy if you want to acquire a new skill you must practice it in context เฮ้ยมันเขาเขียนหนังสือมาให้ฝรั่งอ่านหมอเลยso that's what we always say you always need to have a context You can learning and practicing might not always be the same thing, right? Sometimes we focus on having a lot of input. Oh, I'm learning how to do it. I'm learning how to do it. I'm watching a lot of videos, reading a lot of books. But if you have never practiced it, or if you rarely practice it, it won't be as efficient นะคะอยากว่ายน้ำเก่งมากเลยค่ะอ่านหนังสือดูวิดีโอดูคนว่ายน้ำบ่อยมากเลยไปสระว่ายน้ำทุกวันเลยแต่ว่าไม่เคยกระโดดลงน้ำเลย that's different things right so you need to do it with context okay let's see okay there are probably many skills you would like to acquire still there's an essential step of rapid skill acquisition is choosing to focus on one Start by making a list of all the skills you are interested in and pick one most exciting to you right now เลือกมาสักสกิลหนึ่งก่อนถ้าเราทำทุกอย่างไปพร้อมกันหมดเลยมันจะล้นนะคะมันจะล้นThough it's tempting to try and dive into several skills at once, the second principle of rapid skill acquisition states you should focus all your energy on a single skill at a time. โฟกัสที่ทักษะใดทักษะหนึ่งก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเราพยายามเอาให้เราฟังพูดอ่อนเจียนให้หมดเลยค่ะแบบเล่นกีฬาก็เอาทุกท่วงท่าทีหมดเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย then it might be overwhelming Josh Kaufman explained that you should practice in 20 minutes bursts so you can focus all your energy on your chosen learning task. These bursts should be characterized by deliberate and consistent practices. Hence, quantity and speed are more important than the quality of your learning. The faster and more often you practice, the more rapidly you will acquire the skills นะคะช่วงแรกๆเนี่ยให้เน้นอาจจะแบ่งเป็น20นาทีก็ได้20นาทีแล้วก็แบ่งพักแล้วก็20นาทีแล้วก็แบ่งพักแล้วก็20นาทีแล้วก็แบ่งพักอย่างนี้ก็ได้ so that you can focus all at once because if you feel like you have to take
3 hours at once, oh, it feels so tiring, right? So maybe break it down to 20 minutes practice time and focus on making it often, quantity and speed นะคะเน้นบ่อยๆก่อนบ่อยๆเยอะๆก่อนนะคะ choose your skill level choose your skill level it's important because if you can envision the end goal it will be easier to get there decide what level of skill is good enough for you เราไม่ต้องเป็น expert ภายใน2เดือนก็ได้ define where you want to go นะคะถ้าคนบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษคล่องพูดภาษาเก่งภาษาอังกฤษสำหรับบางคนเก่งภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น maybe go abroad and being able to communicate confidently แต่สำหรับบางคนเก่งภาษาอังกฤษอาจจะเป็นเรียนต่อได้เรียนต่อ master degree PhD ก็ไม่เหมือนกันอีก so define which level you want to go how far will it be from here yeah okay utilize smaller steps break your chosen skill down into bite-sized pieces you can tackle one by one นะคะแบ่งมันเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆวันนี้จะเรียนเรื่องนี้วันนี้จะฝึกอันนี้นะ you don't attempt to down an entire meal in one bite ถ้าเรากินอาหารทั้งมื้อในช้อนคันเดียวในคำเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวเนาะ and you shouldn't try to learn a new skill in one swingครั้งเดียวแล้วก็เก่งเลยเนี่ยมันยากเกินนะคะ by dividing up the work ahead of you your progress will be easier and the steps you need to take to succeed will be more clear cut นะคะมันจะเห็นได้มากขึ้นว่าวันนี้เราค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วนะเรากำลังมีความก้าวหน้าอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ it will be easier that way so start with baby steps yeah acquire the tools you need to identify the tools you need to succeed at your skill level เราต้องดูด้วยว่าเราต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างถ้าจะเรียนภาษาจะฟังจากไหนจะดูอะไรจะเรียนเรื่องไหนจะฝึกยังไงมี tools อะไรบ้างจะต้องเอามาเรียนกันให้เห็นว่าตลอด20ชั่วโมงนี้หรือ20วันนี้เราจะต้องมี tools หรือมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะทำให้เราเก่งขึ้นได้เนาะถ้าเราใช้ตัวเราอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่พอนะคะ Limit distractions. I love this. Consider any emotional roadblocks that may stand in your path, like fear or self-doubt, as well as distractions like a ringing phone. After completing this process, try to eliminate any hindrances. ลองดูดิมันจะมีอะไรไหมที่ทำให้เรานั้นล้มเลิกไปได้ มันจะมีอะไรไหมที่ทำให้เราหรือว่าเราจะทำไม่ได้ยังไงดี maybe sometimes that may help you might have accountability partner อาจจะมีคนคอยแบบแน่เป็นยังไงไหนบอกจะฝึกภาษาอังกฤษทุกวันหรือแบบมาเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกีตาร์กันฝึกกีตาร์ or something like that something that helps you ไม่ทะเลทลาย you know that keeps you on track yeah something to help you keeps you on track Okay, ไม่ทะเลทลายก็มา Give yourself time to practice. If you rely on finding time to do something, it will never be done. If you want to find time, you must make time. ชอบจังเลยเปลี่ยนสีเลยได้ไหมเนี่ย Highlight, okay, pink ไปเลย If you rely on finding time to do something, it will never be done.If you want to find time, you must make time. อันนี้เราคุยกันในทีมฝรั่งกับหมอบ่อยมากเลยนะคะเราไม่มีเวลาหรอกเราต้องจัดเวลา so เดี๋ยวรอมีเวลาแล้วเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวมีเวลาแล้วเราทำin reality we all are busy people so yeah if you really think it's important the only way is to really make time not find time but make time for something yeah if it's really important to you if it's not well, maybe later as well in today's world people are busier than ever so if you want to learn a new skill you need to make time to practice your goal is to free up 60 to 9 maybe it doesn't have to be this much but yeah you set the time maybe 15 minutes a day first 20 minutes a day first 30 minutes a day first to dedicate to practicing yeah you make time for it give yourself feedback อาจจะเป็นจากถ้าเรามีครูเรามีโค้ชเรามีพี่เลี้ยงหรืออะไรเงี้ย maybe it's good for you maybe you get ahead but if not you can also give yourself feedback
on your progress, right? For example, if you're learning a new language, you can use a voice recorder to listen to yourself speaking. This will make it easier to hear mistakes in your own pronunciation or grammar นะคะอันนี้นะแนะนำนักเรียนหลายๆคนตลอดเลยว่าถ้าเกิดจะฝึกด้วยตัวเองนะแล้วเราแบบว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้มีโค้ชมีอะไรอย่างนี้เนาะ you can also record yourself and see how you're progressing. Is there anything that you have to be improved? That you can do as well. Yeah. Prioritize quantity and speed by practicing in short bursts. Yeah. Shortening your working periods helps mitigate คือทำให้เบาลงนะคะ the risk of working on difficult or tedious activities for extended periods. Yeah. So you can shorten it ทำให้มันสั้นขึ้นแต่ทำซ้ำทำเยอะกว่าเดิมนะคะมันจะทำให้แบบมันดูยากน้อยลง it's easier, it seems shorter, it seems easier. Yeah. Avoid this feeling from taking over by using 20-minute time อาจจะแบ่งเป็นแบบ20นาทีก็ได้20นาทีตอนเช้าหรือ20นาทีตอนเย็นหรือ20นาทีในแต่ละวันก็ยังได้เลยค่ะ The timer will let you know how long you have actually been practicing, and since you know how long you have been working, you'll be more motivated during that period นะคะลองจับเวลาให้ตัวเองก็ได้จับเวลา20นาทีจับเวลา15นาทีให้เรายังคงทำสิ่งนั้นแล้วพอเราเวลา the timer runs you feel like oh, I'm actually in the process of doing it now, right? Kaufman also suggests you practice quickly and often, not focus on achieving perfection. Oh, on point. ไม่จำเป็นเฮ้ยเหมือนเขาเขียนมาให้ฝรั่งอังโมเลย but the same concept, yeah. If you're starting to learn something, don't aim for perfection because it's unobtainable นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มัน perfect นะเพราะมันไม่มีทาง perfect อยู่แล้วในช่วงแรกเพราะฉะนั้นเน้นทำให้เยอะทำให้เร็วทำให้บ่อย It's better to recognize you're likely a beginner and you shouldn't expect yourself to be an expert from a very start. Highlight อีก You shouldn't expect yourself to be an expert from the very start. Yeah, otherwise you will feel discouraged. So focus on practicing quickly and often by prioritizing quantity and speed. You're less likely to get frustrated and subsequently demotivated during the initial stage of practices นะคะไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเราแบบถูก demotivated ไม่มีแรงจูงใจแล้วโอ้ไม่เห็น work สักทีเลย frustrated ท้อใจท้อแท้ไปอีกนะคะ something like that. Okay, sounds good. Now, discussion time, ladies and gentlemen. Let's talk about this. What skills are you learning or practicing right now? Maybe English or maybe other things. You can talk about other things as well. ขออนุญาตดมยาดมนะฮะยาดมต้องเข้าแล้วนะคะจุดนี้ มา What skills are you learning right now? คนสอนสวยจังแน่นอนค่ะ เขาหมายถึงเราว่าไม่ใช่นะOkay, what skills are you learning right now? Oh, พี่แอนบอกว่าพี่แอน ask if can you explain the word sometimes. I actually have a video on YouTube on V Mahidol channels that explain just that นะคะมีลองพิมพ์คำนี้เข้าไปใน YouTube ก็ได้ค่ะแล้วมันจะมีวิดีโอของช่อง V Mahidol ที่นะอธิบายเรื่องนี้แบบละเอียดไว้เลยพี่แอนสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ Maybe after this live, please stay with me first. Kun Bibi said conversation interesting. That's something I learned so much, to talk to people because I'm an introvert and I'm really bad at talking. But yeah, that's good. That's nice. Kun Jo said skill to penetrate into complicated society. Survivor skills. Oh, interesting. Is it like, it doesn't mean like socializing?Is it that? Running. That's something I have always wanted to learn, but I'm too lazy. Okay. I'm learning to speak English fluently. Yay! You are in the right place. Yay. Anything else? The skills I'm learning right now.
I'm not sure if exercise is one thing, and mindfulness maybe it's. I'm always learning about mindfulness. Anything else? P N said I want to learn more conversation. Interesting. Conversation means how do you say like, how do you respond to people? What you should ask people? It's not really one way, right? So if you want to learn a conversation, sometimes the practice part means you have to go out there to make conversation. Or maybe start with making dialogues in your head or something like that. Interesting. Kun Nantawan said, I'm learning listening skill with you now. Hopefully you gain something out of this. Okay. Greetings from Doha. Oh, wow. Always learning from your life. Hi. I would love to speak interesting language, but I can't. But hi, greetings from Thailand. Reading skill. Kun Gon Gamon said reading skill. Crucial one. Kun Lin Rada said, I'm focusing on learning English communication. I spend my, wow, that's amazing. 1 to 2 hours per day is really good. Ooh, good job. Kun Lee said, the most important skill is to practice speaking. But what is difficult is that we may have to create situations in order to practice conversations by ourselves. Absolutely. I think more than half, or maybe I would say 70-80% of people that I know, teachers or not, who speak English fluently now, had a conversation with themselves. Means they're talking to themselves a lot, including me. So, high five. Okay. Departmenting of the station. Can you elaborate on that a little bit? I'm not sure what you mean, but if you could explain to me, that would be amazing. คุณเตยนะคะคุณเตย Fat Cat said writing with correct grammar. Oh, yes. That's a big deal. Something that might be helpful to you and the tools เมื่อกี้เราพูดถึงมี tools ใช่ไหมคะว่าจะใช้อะไรได้บ้างเมื่อกี้เนาะที่มีบอกว่า get the tools something like that. Acquire the tools you need. ถ้ามี tools อะไรที่ช่วยได้อย่างเช่นสมมตินะคะอย่างเช่น grammarly.com no not sponsor grammarly killbot.com เดี๋ยวฝากทีมส่งวิดีโอที่พูดถึงเรื่องที่7เว็บไซต์อะไรรวมเว็บไซต์ช่วยเขียนภาษาอังกฤษให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดให้ดูI think that's a very interesting tool for you นะคะสำหรับใครที่อยากฝึกเขียนนะคะมันจะมีเนี่ยวิดีโอร่วมรีวิว7เว็บไซต์7เว็บไซต์ช่วยเขียนภาษาอังกฤษ this thing the first onแนะนำให้เราthis one ไม่ไฮเทคเลยคุณพระเนี่ยรวมเว็บไซต์นะคะ maybe it should help you because sometimes if you don't have the feedback loop, right? So this can help you, but don't rely on it like 100%. Learning from these tools will help you. Hopefully it helps. นะคะคุณโจ said, I mean how to get to know people who are from different groups of culture or traditions, especially Thai society. I see. Oh, it's like cross-cultural communication, cross-culture understanding, something like that, right? That's a very interesting area. Kun Rompel said, I was training the environment into English. Oh, you mean you're surrounding yourself in English environment. Kun Sirilat said, writing skill. That's amazing. We just have a session with a corporate today, which is like really, really fun and rewarding. Thank you to the organization that allow us to work with. And we have a lot of fun really exploring ways that we can communicate, negotiate through writing, emails and, reports and stuff like that. There are many, many fun things that you could learn in speaking and writing. Yeah, communication skills. Kun Nipa said, I learned creative
creative writing skills and interested in how the brain is working, lifelong learning, something like that. High five. I'm obsessed with educational psychology. How the brain is working for learning purposes, for educational purposes. How can we learn best, right? I'm obsessed. Okay. พี่ปอง Hi there. I just want to tell you that I took your courses and enjoy LOL while learning on your clip. Yay! Hopefully you're not bored yet. And I'm seeing you in the speaking session very soon, Pipong. Thank you for stopping by. It's great to see you as always. One of our most engaging student online. Thank you so much. You are a life of a party, always. When Usa is here, take time on important things and priorities that. Oh, yes. In learning to take your times and prioritization, right? Priority setting. Yay. Kaptan said, speaking skill. Okay.พี่แอนบอกว่า actually everything, listening, speaking, reading, writing. Yeah. And these 4 language skills for communication, actually it's they are all interconnected and interdependent on one another นะคะมันเชื่อมกันนะจริงๆแล้ว4ทักษะเนี้ยทั้ง input listening and reading คือการรับสารเนาะ and output speaking and writing คือการส่งสารออกไปสร้างสารแล้วก็ส่งไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเชื่อมกันแล้วก็พึ่งพาซึ่งกันและกัน the more you listen the more you can speak the more you speak the more you can understand and remember what you have listened it goes both ways นะคะมันช่วยซึ่งกันและกันเนาะ so it's really nice to like keep going because it helps yeah okay I always love to greet and talk to foreigners when I travel to any tourist attraction that's really good Oh, another interesting skill, how to cope with stress or work under pressure. Absolutely. That's also a skill. Language skill or teaching language skills. Is that right? Okay, wow. Very interesting skills that you all are learning. So once again, I really hope that you're gaining something out of this. And just know that the first 20 hours are usually the hardest sometimes. The start is usually the hardest, but if you keep going and maybe try to aim less on perfection and aim more on getting it done. นับเป็นครั้งเก็บแต้มเน้นเก็บแต้มเฮ้ยครั้งนี้ได้ทำแล้ววันนี้ก็ได้ทำแล้วพรุ่งนี้ก็ได้ทำแล้วอันต่อไปได้ทำแล้วก็เช็คลิสต์ว่าได้ทำแล้วมากกว่าทำออกมาแล้วมันต้องดี because if you expect perfection or being an expert from day one you're gonna get really demotivated so yeah go for it. Go for whatever you want to learn because you are capable of learning anything. All right. And ถึงก็ติดคอเลยทีเดียว If you want to quickly acquire English skills and speak English more fluently in 21 days, you know the drill. Tan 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 ความยิ่งใหญ่ต้องมาเราจะเนื้อหาเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเล่นใหญ่ต้องมาค่ะ21 day English transformation รุ่นที่5ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะคะมันกลับมาอีกแล้วและน่าจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นนี้คือปีนี้พิเศษมากเลยนะที่เราเปิด2รุ่นได้ปกติเราจะเปิดได้ปีละรุ่นนะคะซึ่งสำหรับปีนี้เราเปิดเป็นรุ่นสุดท้ายและของปีนะคะแล้วก็เจอกันอีกทีก็นั่นแหละปีหน้าเลยนะ21 day English transformation เราเปิดเป็นรุ่นที่5แล้วก็ ปีนี้ก็ทุบสถิติคือทุกปีก็ทุบสถิติคือนี่ตั้งแต่เรายังไม่ประกาศจนกระทั่งประกาศมาได้1ชั่วโมงก็คือตอนนี้สมัครกันมามากมายแล้วลงกันไวมากๆก็ยังเป็นคอร์สที่เปิดมารุ่น5แล้วก็ปลื้มใจมากๆที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ ลงไวกันขนาดนี้ขอบคุณจริงๆนะคะ Thank you so much really it means the world to us always มันเป็นโปรเจกต์ที่
แน่นอน intensive มากๆเพราะฉะนั้นทีมงานของเราก็คือจะไม่ได้รับโปรเจกต์อื่นเลยแล้วก็จะเน้น21 day ก็หายกันไปเลย3 เดือนนะคะเพื่อเน้นโปรเจกต์นี้เนาะแต่ว่าก็ชื่นใจที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็บางคนก็รอมาตั้งแต่ต้นปีบางคนก็รอมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็มาลงกันเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็สำหรับ21 day นะคะก็เป็นคอร์สที่เป็น intensive English learning program โปรแกรมเข้มข้นเรียนแบบเข้มข้นทำกิจกรรมแบบเข้มข้นตลอด21 วันนะคะให้ได้ผลแบบเร่งรัดอุ๊ยเหมือนพูด20 ชั่วโมงนี่ก็มา21 วันพอดีเลยนะโอเค so สำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาไม่เคยได้ยินเรื่อง21 day มาก่อนมันคืออะไรนะคะสำหรับ21 day program เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ21 day program จริงๆแล้วเนี่ยมันมีไว้สำหรับที่เป็น activity based program นะคะ activity based program เดี๋ยวนะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สเนี้ยจะใช้คำว่าคอร์สก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นโปรแกรมมากกว่าค่ะมันจะเน้นทำกิจกรรมเป็น activity based เป็นหลักแล้วก็ intensive มากๆคือเข้มข้นตลอดเหมาะกับคนที่ต้องการเน้นแบบเร่งรัดเห็นผลได้ไว21 วันขอเห็นอะไรเลยได้ไหมขอให้พูดแบบได้คล่องขึ้นบ้างได้ไหมฟังเข้าใจมากยิ่งขึ้นเลยได้ไหมแล้วก็หลายๆคนที่คอมเมนต์มาพี่ป๋องนะคะแล้วก็มีหลายๆคนที่นะเห็นแวบๆมานะในไลฟ์นะก็เป็นนักเรียนจาก21 day ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังมีจัดกิจกรรมแบบว่าพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นเน้นสำหรับคนที่อยากมีเวลาจัดเวลาตั้งใจอยากเก่งให้เห็นผลเร็วนะคะใน21 วันนะคะสิ่งที่จะมีในคอร์สนี้นะคะเราจะเป็น activity ตลอดจัดกิจกรรมยาวเลย21 วันนะคะเราจะวางแผนให้หมดเลยว่าวันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไรต่อไปทำอะไรมี tools ให้ครบหมดทุกอย่างว่าจะฟังจากไหนดูเรื่องอะไรดูวิดีโออะไรพูดเรื่องอะไรเพราะบางทีเราไปฝึกเองเราก็ไม่รู้พูดอะไรเนาะพูดกับใครนะคะอันนี้เราวางแผนให้หมดแล้วนะคะแล้วก็จะมี live lessons ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบชอบเรียนเนื้อหาต่างๆสำหรับการคุยแบบเมาส์มอยนะคะอธิบายได้เล่าเรื่องต่างๆได้นะคะก็จะเหมาะกับเนื้อหาคอร์สนี้เนื้อหามากกว่า15 ชั่วโมงนะคะซึ่งเราจะเป็นคอร์สเดียวของฝรั่งอังมอตอนนี้ที่เป็นคอร์สแบบเรียนผ่านไลฟ์สดก็คือมีการส่งแชทกันเหมือนที่เราไลฟ์กันแบบนี้แหละค่ะแต่มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะผ่านไลฟ์นะคะแล้วก็นะสอนสดๆนะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ตลอดถ้ามาไม่ทันนะคะมี Live Group Activities มีชวนคุยชวนแชทกันในไลฟ์ทุกวันนะคะคุยจนเบื่อกันไปเลยนะเราเล่นสนุกนะคะก็ชวนกันคุยมีท็อปิกต่างๆมาแชร์กันนะคะแล้วก็ one month speaking practice sessions อันนี้มีหลายคนถามเข้ามาว่ามันคือยังไงนะคะมันจะเป็นแบบโครงการบุฟเฟ่เลยค่ะทุกคนคือขออวดหน่อยได้ไหมขออวดหน่อยเถอะทุกคนไม่ให้เราก็จะอวดอยู่ดีจริงๆแล้วนี่เดี๋ยวนะฮะมันเป็นอย่างนี้นี่มันจะเป็นเหมือนกับเว็บไซต์นะคะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเลยให้กับทุกคนสามารถไปใช้ได้นะคะซึ่งเราของทีมฝรั่งมอเองเนี่ยจะมี facilitators นะคะก็คือคนที่จัดกิจกรรมไม่ใช่คุณครูนะเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะเขาจะมาโฮสต์เซสชั่น1 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นในท็อปิกต่างๆที่น่าสนใจที่ชวนทุกคนมาคุยกันเราก็กดจอยในเซสชั่นต่างๆเลือกตามเวลาไหนก็ได้เลยเราจะมาสะดวกเวลาไหนเราก็มาเช็คตารางมีวันนี้ตอน20 ทุ่มเราก็เข้าเลยเข้าแล้วก็มาพูดคุยกันผ่านวิดีโอคอลกับผู้จัดกิจกรรมได้เลยนะคะเราก็จะได้ฝึกแบบโต้ตอบจริงๆเพราะบางทีเราก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครใช่ไหมก็หมดปัญหาเรื่องนี้เลยนอกจากไม่รู้จะคุยกับใครก็กลัวด้วยว่าคุยไปแล้วเขาจะโอเคไหมเขาจะตัดสินเราไหมถ้าคุยในที่ทำงานก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีผลกับ KPI OKR หรืออะไรก็แล้วแต่จะเดินดุมๆไปหาฝรั่งคุยก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรามีไว้เพื่อให้กับสำหรับคนที่ไม่รู้จะฝึกพูดกับใครแล้วก็ไม่มั่นใจกลัวผิดโดยเฉพาะเลยค่ะเพราะมันจะเป็นฝึกกิจกรรมที่เราฝึกโต้ตอบพูดคุยกันแล้วทุกคนสามารถถ้าอยากเข้าทุกวันเลยก็เข้าทุกวันที่มันมีเลยก็ได้หรือถ้าอยากเข้าอาทิตย์จัดเวลาได้อาทิตย์ละครั้งก็เข้าอาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือเข้าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแล้วแต่เราสะดวกได้เลยไม่ได้มีกำหนดแบบฟิกซ์เวลาว่าต้องแบบนี้วันนี้เท่านั้นนะคะเราสะดวกช่วงเวลาไหนเราก็มาเข้าได้เลยแบบบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นคอร์สที่ไม่ได้เหมาะกับ beginner level นะคะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะถามว่าถ้าคอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะไม่ได้อยากให้บอกว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีที่สุด แล้วต้องแบบเหมาะกับทุกคน1คือจะไม่ได้เหมาะกับ beginner นะคะจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแบบปูพื้นฐานกำลังเรียนคำศัพท์เยอะๆอยู่อะไรเงี้ยนะคะจะเหมาะกับคนที่เป็น pre intermediate level ขึ้นไปนะคะก็คือคนที่
พอพูดได้บ้างอยู่แล้วพอพูดได้ประโยคพื้นฐานทั่วไป How are you today I'm from Thailand อย่างเงี้ยได้นะคะแต่อยากอัปเกรดให้มันพูดได้คล่องขึ้นให้มันหลากหลายขึ้นแบบเมาส์มอยอยากเมาส์มอยได้อยากที่จะแบบฉันแบบเล่าเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวเล่าประสบการณ์ฉันไปตรงนั้นเป็นอย่างนี้มาวันนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วแบบคุยได้บอกเล่าเรื่องต่างๆอธิบายได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องการเน้นผ่านการใช้จริงเพราะว่าจริงๆคอร์สเนี้ยจะไม่เหมาะกับคนที่ถ้าเกิดสมมติว่ากะมาฟังคณะอย่างเดียวสอนอย่างเดียวอันนี้จะไม่เหมาะจะเน้นเป็นคอร์สออนไลน์ดีกว่าแล้วเราค่อยๆทยอยเรียนไปอย่างนี้เหมาะกว่านะคะแต่ถ้าใครที่พร้อมจัดเวลาเลยฉันอยากต้องการเห็นผลอย่างเร่งรัดฉันอยากที่จะลงมือทำเลยมีกิจกรรมอะไรมาให้ทำวันนี้ฟังเพลงอ่านเนื้อเพลงแล้วก็มาแชร์กันว่าได้เรียนคำศัพท์อะไรบ้างวันพรุ่งนี้เราจะดูหนังแล้วก็มาแชร์คำศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือวันพรุ่งนี้เราจะลองเรียนคำศัพท์จากสิ่งแวดล้อมมันจะมีแบบกิจกรรมแบบนี้ให้ทำทุกวันเพราะฉะนั้นมันจะคุ้มกว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะคือไม่ชอบเรียนทฤษฎีท่องจำกฎไวยากรณ์อะไรเงี้ยเหมาะแบบบอกมาเลยต้องทำอะไรวันนี้แล้วเดี๋ยวไปทำมา แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการลงมือใช้นะคะฟังพูดอ่านเขียนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ฝึกที่จะเอาภาษาอังกฤษมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกๆกิจกรรมที่วางไว้ให้21วันเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทำได้ด้วยตัวเองหมดเลยออนไลน์ 100% ทุกคนไม่ต้องวิ่งมาที่ออฟฟิศฝรั่งงอนะคะสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็จัดเวลาไหนก็ได้นะคะวันละ20นาที30นาทีเท่านั้นเองนะคะอันนี้จะเหมาะกับคนที่พอมีพื้นฐานในระดับหนึ่งนะพอพูดได้แต่ว่ามันไม่คล่องมันไม่ได้อย่างใจมันไม่ลื่นไหลมันไม่ครอบคลุมในเรื่องต่างๆที่อยากจะพูดนะคะถ้าไม่มั่นใจว่าเราเหมาะกับคอร์สในระดับนี้ไหมเดี๋ยวส่ง self assessment form นะคะตั้งแต่ประมาณ6คะแนนขึ้นไปก็สามารถเรียนได้เลยนะคะ6 point ขึ้นไปนะคะสามารถเรียนได้เลยเช็คให้มั่นใจก่อนก็ได้แล้วค่อยกรอกใบสมัครนะคะโอเคทีนี้สำหรับคอร์สเนี้ยมันจะเป็นการเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพูดสื่อสารให้มันคล่องมากยิ่งขึ้นฟังเข้าใจมากยิ่งขึ้นพูดแล้วมันมีอะไรในหัวออกไปมากยิ่งขึ้นมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเนาะคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโกหลักนะคะแล้วก็สำหรับใครที่จะเริ่มเรียนมันจะเริ่มเรียนวันที่17กันยายนนี้แล้วก็ยาวไปเลย21วันจริงๆไม่ใช่21วันจริงๆคือยาวไปอีก1เดือนเลยเราดูแลกันประมาณ1เดือนเพราะว่าเรามี speaking session ให้ทุกคนตลอด1เดือนนะคะ4 week เนาะถ้าใครที่คิดว่าคอร์สนี้เหมาะกับเรานะคะก็สามารถลงมาได้เลยเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเปิดเป็นคอร์สที่เปิดแบบ seasonal นะคะก็คือเราไม่ได้เปิดรับตลอดพอสมมุติว่าเต็มกำหนดแล้วซึ่งจริงๆแล้วทุกปีเนี่ยค่ะก็คือจะเต็มก่อนกำหนดอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยกลัวโดนทุกคนว่า มันจะเต็มก่อนกำหนดตลอดนะคะเพราะฉะนั้นในอันนี้เราเพิ่งประกาศวันแรกวันนี้วันแรกเลยนะคะยังพอมีเวลาอยู่นะคะก็อาจจะเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนก็ได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมเนาะแล้วก็ลองทำ self assessment form ว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่อยู่ในระดับเลเวลที่เราอยากที่จะเรียนหรือเปล่านะคะแต่ว่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สเดียวของฝรั่งอ่านหมอตอนนี้ที่เราเปิดเป็นรอบซึ่งปีนี้รุ่นนี้เป็นรอบสุดท้ายของปีนี้ละอีกทีเราก็อาจจะเปิดปีหน้าเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจสมัครมาก่อนวันที่5กันยายนนี้มีเอ็กโคด้วย เราจะมีนะคะส่วนลดเกือบ 2,000 บาทนะคะรวมทั้งหมดนี้เลยนะทั้งโปรแกรม1เดือนเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ 7,990 บาทนะคะจาก12,900 บาทนะคะสมัครก่อน5กันยายนนี้ก็คือลดเป็นนกตื่นเช้า Early Bird ไปเลยนะคะแต่ว่าเอาจริงๆเลยคือนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเต็มเร็วแค่ไหนนะคะก็เลยไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าเราจะปิดรับสมัครเมื่อไหร่ในใจในทีมของเราเนี่ยก็คือแพลนไว้ว่าอาจจะปิดช่วงประมาณวันที่14กันยาแต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเปิดทุกรุ่นก็คือปิดก่อนทุกรอบนะคะก็เลยไม่สามารถบอกได้ก็เลยต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่ารับจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่ามันจะต้องทำกิจกรรมกันเนาะเราเน้นทำกิจกรรมแล้วเราก็มีตั้ง4กิจกรรมมาทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้เราอยากให้ทีมของเราสามารถดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรับจำนวนจำกัดจริงๆก็อยากรับทุกท่านเลยนะคะแต่ว่ารับจำนวนจำกัดเราจะได้มั่นใจว่าเราดูแลให้ความช่วยเหลือซัพพอร์ตการเรียนรู้ของทุกคนได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคใครที่สนใจนะคะสามารถไปที่ลิงก์นะคะถ้าใครดูบน YouTube นะคะสามารถไปที่ลิงก์ใน description ใน description นะคะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ดูอยู่ใน Facebook อยู่ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ตรงนี่ค่ะ
นะคะสามารถกดไปที่ลิงก์นี้แล้วก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อว่าฟังคณะแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะสามารถไปอ่านในGoogle Forms อันนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่สะดวกก็สามารถกดสมัครได้เลยนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าค้างเหรอคะขอดูเลยนะคะมันค้างมาตลอดเลยรายการนี่นะไม่รู้เรื่องเลยนะคะเนี่ยนะฮะค้างเหรอเนี่ย no จริงหรือเปล่าอ๋อค้างจริงด้วยฮะโอ้โหนี่เราไม่รู้เลยว่ามันค้างมาโดยตลอด sorry everyone so sorry โอเคเดี๋ยวนะขอลองปรับมันดีขึ้นไหมล่ะเนี่ยทุกคนมันได้อยู่ไหมคะเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะได้แล้วโอเคภาพกระตุกมากนะเดี๋ยวเปลี่ยนว่ามันได้ไหมเนี่ยมันได้ไหมมันได้อยู่มั้งโอเค anyway ได้แล้วโอ้โหแล้วนี่ก็เราก็ต่อเน็ตมาตั้งนานนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ถ้าสมมติคณะพูดไม่เข้าใจมองรูปไม่เห็นเปิดอีกรอบนึงแล้วกันเปิดอีกรอบนึงนะขออภัยค่ะทุกคนนะคะมีทั้งหมดนี้พูดมาตั้งนานไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคะมี 21 day checklist นะคะกิจกรรมประจำวัน 21 วันนะมี live lesson เรียนสดๆผ่านไลฟ์นะคะเป็นคอร์สเดียวที่คณะสอนสดผ่านไลฟ์มี interact กันได้พูดคุยกันได้มีการตรวจคำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย on the spot ให้แต่ว่าดูย้อนหลังได้ตลอดถ้าเข้าเรียนไม่ทันนะคะมี Line Group Activity คือชวนกันคุยผ่านไลน์ทุกวันเหมือนมีเพื่อนต่างชาติหลายคนเนาะแล้วก็ one month speaking practice session จะเป็นลักษณะนี้นะคะก็คือเราจะมี schedule ไว้ว่าใครเข้าเรียนมันชัดขึ้นแล้วโอ้พูดอยู่ตั้งนานสำหรับมันจะมีสเกจจูวางไว้ให้เลยว่าวันอังคาร2 ทุ่มวันพุธ4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยวันอังคาร1 ทุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะมีไว้แล้วก็มี facilitators ต่างๆนะคะหลายๆคนที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็ใจดีมากๆมาช่วยเราจัดกิจกรรมชวนเราฝึกพูดฝึกคุยให้เราสื่อสารได้อย่างมั่นใจแล้วก็ไม่กลัวผิดมากยิ่งขึ้นเหมือนที่ทุกคนทำกับคณะใน English Chitchat นี่แหละแต่อันนี้เราจะได้เห็นผ่านวิดีโอคอลกันเลยนะคะซึ่งใครที่สมัครมาก่อน5 กันยายนนี้นะคะรับส่วนลดไปเลยจาก 12,900 บาทเหลือ 7,990 บาทนะคะแต่ถ้าหลัง5 กันยายนไปแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเต็มก่อนหรือเปล่านะหลัง5 กันยายนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น 9,790 บาทนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ทางด้านใต้คอมเมนต์นะคะใน Facebook หรือใน description ของ YouTube เลยนะคะ Okay, I think that should be very much it for today. Thank you so much for joining our live as always นะคะขอบคุณมากๆเลยเมื่อกี้ลืมบอกว่าสำหรับใครที่ถ้าอยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์เนาะไม่ต้องเข้มข้นขนาดนี้แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าเหมาะกับคนที่เป็น beginner ไหมถ้าอ่อนมากๆ21 day ถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นกำลังแบบฝึกเก็บคำศัพท์อยู่เนาะแล้วก็ลองทำ self assessment form แล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 point อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าอาจจะลองปูพื้นฐานก่อนก็ได้นะคะมันจะมีคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสกอันนี้เราเหมือนเราค่อยๆใช้เวลาเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราลงเรียนเป็นแบบที่เป็นคอร์ส21 day มาถึงมันก็จะแบบเฮ้ยมาลุยมันจะมีความแบบลุยอัดวิดีโอมาอัดเสียงกันแล้วลองไปฟังกันนู่นอันนี้มันจะเน้นทำกิจกรรมพอสมควรซึ่งมันก็สนุกกว่านั่นแหละเพราะมันมีเพื่อนๆทำไปด้วยแล้วก็มันก็จะมัน มันก็จะมันแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแบบเราอยากค่อยๆใช้เวลาในการปูพื้นฐานก่อนนะแนะนำว่าลองเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็ลองเรียนแบบปูพื้นฐานก่อนก็ได้นะคะมันจะมีพูดฝรั่งได้ดังเซ pronunciation conversation อันเนี้ยคือเราเหมือนปูพื้นฐานให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจขึ้นก่อนก็ได้สำหรับ21 day เนี่ยจะเหมาะกับคนที่อาจจะพอพูดได้ในระดับหนึ่งประโยคพื้นฐานทั่วไปI am from Thailand thank you very much อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ thank you very much มันก็ง่ายเกินแบบhow are you today I work as a teacher I teach English อะไรประมาณนี้คือพอประกอบประโยคได้แต่ว่ามันไม่คล่องมันไม่ลื่นไหลมันยังติดขัดมันอึกอักนู่นนี่นั่นแล้วพร้อมที่จะแบบฝึก
แบบเข้มข้นนะคะอันเนี้ยนะจะแนะนำ21 day นะคะถ้าเกิดสมมติอยากปูพื้นฐานทั่วไปนะคะอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะคะแล้วก็ปูพื้นฐานไปก่อนก็จะแนะนำเนี่ยค่ะคอร์สออนไลน์ สมองไปหมดแล้วนะคะโอเคประมาณนี้นะคะ Thank you so much for today I hope you gained something useful out of this live นะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากไลฟ์นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับ summary ของหนังสือเล่มนี้ที่เอามาฝากกันได้ You can go to the links that we have put in the comment section down below to read more about this book I think it gives you pretty good insights about how to start learning something especially at the start yeah okay yeah if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend to practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English if you would like to follow us on other social media channels we have Facebook YouTube Instagram TikTok Line official, Line today. That's it, I think. That's it. All right. Thank you so much for tuning in. I hope you have a great week ahead of you. And yeah, let's keep going. Let's keep improving ourselves and learning something. It's also good to just also appreciate your progress and maybe sometime take your time to also look back to like, oh, I have put so much effort into this. I've come so far. I've made a lot of progress. I feel proud about myself of what I have done as well. So don't forget to celebrate the small wins and so that you have more energy and motivation to keep going. Yeah, let's do it. All right. Thank you so much. Have a good night for tonight. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye-bye. สวัสดีค่ะ